Lunes 23 de marzo quería compartirles una pequeña reflexión tomada de un texto de Mamerto Menapache. El viento no tiene ruido en realidad, sino que el viento recién toma el sonido, toma el ruido cuando roza una superficie. De manera que el viento tiene un sonido especial en campo abierto, tiene otro sonido en el mar, cerca de un río, en un bosque lleno de árboles. En la ciudad llena de edificios podemos escuchar el viento más desesperado y chillón. De manera que cada superficie que el viento va rozando le da un sonido particular y único. De la misma manera, el Espíritu de Dios es como el viento que va rozando sobre todos nosotros, y cada uno de nosotros va emitiendo un sonido de acuerdo a lo que es. Hay gente que parece que no tiene sonido, hay gente que saca sonidos desesperados y molestos, hay gente que saca de todo y hay gente que lo hace muy bien, que emite sonidos armoniosos. Creo que este tiempo es una oportunidad, ya que Dios siempre sopla, pero ahora está soplando de una manera quizás especial, como no esperábamos que lo haga. Y de alguna manera lo que va sacando de nosotros es ese sonido que estamos sacando. Somos como instrumentos. Quizás, ¿verdad?, cada instrumento antes de ser tocado necesita afinarse y saca algún sonido fuera de lugar, pero a la larga va entonando y va sacando una canción, una armonía, algo agradable para escuchar. Que en este día el Señor aumente nuestra fe, una buena oportunidad para ver qué clase de instrumentos somos y cómo podemos mejorar, ya que Dios está soplando. Desde Santa Lucía de Barracas, desde bajo la tierra, le damos la bendición y que tengan un buen día. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.